nan panjang lokasinyo, nan rancak bana baukia, bamogang tinggi sumarak, luak nan tigo. Dai di Kapundan Tuo danga kami nan nyampang babaliak uda ka rantau, basilo jo bungo kambang, usah diambiak urang patang, agak rantiang manutuik awak, kok buriah-buriah sajo. Dari jauah Damalim lai mandanga, parantau Batam lai pulang bagulau. Samalam kini piak mantangguang dimintaknyo basamo kami baduo. Tuan karajo kami kok kurang sanang, cari nan lain tampek ati kami tasisiah, lah binaso nan bego kanduang tingga Paja lah baranti manyusu. Tolong dendangkan doa selamat datang Koki Honda Pariaman. Dan tolong sangkuik-sangkuikkan pulo Koki Honda dari Pariaman ka Bujang Batu. Ayo, kita babaca. Koki Honda. Ganteng mah. Datuak. Baliak lah mikro ka sini, baliak. Dari Kapundan Tuo, ko tampaknyo lah batuka sopir oto, batambah alih bunyi masin kadang-kadang. Jan mangecek jo, leh. Sia nan mangecek? Kecek Datiar pitihnyo, mah, ceknyo. Lai ka batransfer. Transfer. Ade mana beko lah, cek. Ayu pamerang memang. Baliak ka jando. Eh, baliak ka jando. Dek Putra Parisan datang samalam, basamo ka Kapundan Tuo. Tolong datang. Dagang sakato simakan pantun, memang. Badan sapantun alang-alang, kota dek tuan nan majuang, bintang disantun. Oi, namanyo, oi. Bintang disantun. Sabalun dia ka ateh, istri jo ka ateh sarabun. Ko dari Pacah Manih Tambangan dan batanyo baliau di siko, baa sopir baru ko mambawa oto, lai alih baru. Dan sasudah tu dari Bando Istana Nagaro, ko dari utara. Kami mandapek kaba di siko ado nan banamo Amelia Cimel. Nah, kito kenal dari medsos sajo, nan ma nan Amelia Cimel ko tolong naiak ka sanabu, bawa Bang Jois ka Jombang. Tapi dari asli. Amelia Cimel. Sini sekali lagi. Dek Pacah Manih lai tibo, baitu pulo Haji Manindra jo kawan-kawan nan datang. Kok ka diulang mambali oto, dilangga denai, indak do baa, nan bedo kaduik di balakang. Nan kanduang, oi. Nan bedo kaduik di balakang. Tadi dari Bang Jois Tanah Karo, nyo kenal nan banamo Amelia Cimel, Lia Simpang Limbio, ko namo urang. Ko dari Lia bapasan pulo, kalau buliah pintak jo pinto, salam kenal pulo dari Lia untuak Bang Jois, tagaklah ka muko basalam jo Lia. Dan baa pulo status Bang Jois, sabab bana itu, dek Bang Jois giliang lah lado, bia Lia mancari ka digulai samo di pondok kito makan. Kalau Bang Jois lari malando, si Lia pun lah lamo perai, untuang cocok barentongan. Tagaklah Bang Jois basalam. Putra Paris. Deh, cocok ya. Bang Jois tu sadang lalok dek jambu bana. Kalau iyo, Lia lah lamo perai, samo cocok barentongan, kito adu juo bapak bana. Amelia Cimel. Nama urang-urang nama. Sabanta ka Pulau Tuo. Bilo acara di Banduang? Bang Jois, kalau batanyo Bilo acara di Banduang? Rancak baganjua ampek mato, kalau di pentas ko nyo marando je ka sano kan. Di rumah anu, Pak. Cuma. Ah, ndak masalah. Nah, status ndak paralu bana. Dek Bang Jois malah itu ndak katuju. Ndak tahu bana ya. Bang Jois ko nak di sakolah basket kuniang. Nan paliang ketek si Pani. Adiak si Cici, adiak Nova. Oi, bakandak di bari juo, oi, badendang. Kami basamo ka lagu iko dimintaknyo. Ko nak tahu Bang Jois jo Kalau Bang Jois ko kurang paham disabutan Uda, abang, Bang Jois di Tanah Karo. Tapi badendang zaman aku mancaliak ka Bang Jois tu. Kapudan Tuo sabanta, pado pasan dari Dedi. Dende, Bang Jois, patenggangkanlah, kami simak pantun Lia. Kalau sarupo iko mandanga pantun rang Simpang Rubio ko, sabana sadiah. Sadiah pulo daripado filem India. Oi, iko artis urang viral, Ison Sawah. Bakandak samo di mari, Piaman Tangguang alah tadanga nan badendang ka basamo. Oi, dek Bang Jois dangakan kini, Bang. Biasonyo batamu di dunia maya, malam kini lai basuo rancak basalam kito baduo. Bang Jois. Ya, Bang Jois, tengah, Bang Jois. Ai, ya, ko pasan Dedi Kapudan Tuo, salari salamo ko iyo di Bang Jois kan chatting batamu di dunia maya. Tarago batamu langsuang pado malam ko, buaikan bana Bang Jois, dan tolong Bang Jois tagak basalam lah jo Cina ko. Urang mancaliak urang ka buruak, Pak. Ah, ya. Ndak baa tu rancak tu basalam, pasan Putra Paris. Tapi kalau dapek, kalau basalam rancak, Lia turun ka bawah. Sabab kalau Lia ka bawah, gadang beko salam tempel. Awas ya, aku nyuruh satu. Baik, rami je. Bunyi sambang baibo-ibo lagu iko, alah tadanga badendang kami basamo. Agak Kapudan Tuo, denai batanyo, lai ko buliah denai ka bawah, denai ka basalam jo Bang Jois samalam. Ah, tolong Bang Boy, Pak Min, patengahkan tu pasal dia. Lai ndak ka bahaya turun. Ya, ndak masalah. Kok turun bana iya ka bawah manyalami Bang Jois, nan lain kan ado badendang, sanang ati kami tu. Sabab ado bitu, ndak jan sio-sio, lah nyo asiangkan tadi tu. Nah, oleh-oleh untuak Lia. Nah, ko ya. Turunlah ya, disiram 10.000 lai. Lah nyo asiangkan untuak Lia dek Bang Jois. Apa? Ya. Ko dari Bang Fadli di sampiang Bang Jois, Bang Fadli yo nio basalam pulo ka Iya. Dan untuak Iya lah nyo siang pulo. Mantap ya. Dan lah izin ko dari Pak Mir Kapudan Tuo jo Bang Boy. Nan lain tadi sampai turun ya. Ha, mangaku jo lah Marando. Ha, banyak urang nak basalam. Oh, dari Sumatera Utara. Ha, sia nak basalam nyawa, Bang? Laki. Bang Fadli gitu pulo. Lah nyo siangkan. Eh, alah. Awak sia nak basalam jo awak kah? Basalam dah. Eh, ilah, ilah, ilah. Iko bana lah, ya. Ada gas tu. Nan aku juo lah dah balaki. Oi, banyak urang nan ka basalam. Manjalang subuah, duduak ka kanduang, di nan arek bagurau, balari malam, batanak takang manangayo. Nasibnyo Lia sabana mujua, malang nasib den nan tali bulek, tanyo sia ka manyalam, takut ado urang nan jarang. Urang nan jando. Dari Pak Amir Kapudan Tuo untuak Lia, ya. Kalau turun, ya, sanang bana ati kami mancaliak Lia basandiang jo Bang Jois, tapi ndak ambek lamo-lamo bana. Kapan paralu nan sakabek tu langsuang jo tarimo lah. Sabab pado itu, lamo-lamo bana, Lia manjapuik kiriman dari Bang Jois, kawan di pentas dulu, bako cemburu Lia, ya, dari Kapudan Tuo. Ndak video call, ya kan? Ah, pasal apo? Di Kapudan Tuo. Dia salamo ko kan basuo di dunia maya. Kini baru batamu, yo agak grogi, agak manggaretek. Ya, basalam sajo jo Bang Jois, ko den laso-lasokan langsuang, ya. Yo lo, lah, lagi. Ko dari Bang Jois, ya, kalau salam. Kalau ka Batam, ya, bisuak naiak kapa tunggal, di muko bana ya duduak. Tanyo ka Bang Boy dulu, yo sarupo itu ka Bang Boy.